Yn yr adran B, Mrs Harris sy'n beirniadu'r adran yma ac yn cadw cwmni iddi fan hyn, mae Beth Simons a Beth. A dosbarth cyntaf i Ebolion sy'n gyda ni fan hyn. Mae sawl un o'r dosbarth yn barod yn does? Mae fe'n dosbarth da iawn fi'n credu. Mae safon uchel a niferoedd da ymlaen. Fi'n credu bydd Mrs Harris a'i gwaith iddi fan hyn. Wel, mae yna ambell un, wrth gwrs, ni'n gyfarwydd â gweld y cynhyrchwyr ag ati. Ond pa mor bwysig yw i... Mae yna lot ymdrech yn mynd mewn yn does i baratoi cywion ar gyfer sioeau adeg yma'r flwyddyn. Pa mor bwysig yw'r ffair eiaf yng nghalendr dangos? Wel, fi'n credu, mae'n bwysig iawn, yn enwedig i'r brydwyr Merlod a'r cofiau Cymreig. Mae'n bwysig iawn, yn amlwg yr un peth am yr sioe frenhinol yn yr haf. Hwn fi'n credu yw'r cyfle cyntaf i ddangos y cywion ar ôl i ni'n ddatblygu tyn bach ar ôl yr haf. Felly hwn yw'r tro cyntaf i really ddangos show and off fi'n credu. Wel, Sarah Russell sydd fan hyn. Ac Ebol Melyn, Cys y Gwynion. Naw, 7-2 o'r hif. Bryn Gwennol Tiberius. Gan Bailey Admiral, allan o Bryn Gwennol Fair Treasure. Wrth gwrs, dan berchnogaeth Mr Gareth Williams o Bala. Colin wedi dipyn o lwyddiant yn dangos ar ran brydfa Molgarnedd yn y gorffennol. Wrth gwrs, y bencampwr yn sioe ceffyl y flwyddyn, bencampwr y cydi gyda Molgarnedd Stadros. Mae wedi penderfynu bod i moyn gweld nhw'n cerdded to, a mae'n cael... Mae'n edrych yn fanwl arnyn nhw eto fi'n credu. Na, mae'n edrych fel se wedi penderfynu ar y ddau cyntaf eto. Felly Molgarnedd Aran Benllyn a Cadlan Valley Masterpiece yn ail. Wrth gwrs, maen nhw'n cael ei dynnu fewn, a mae yna dipyn o newid i'r drefn, ac chwarae teg i John Harris ddim wedi bod ofn newid y drefn, wrth gwrs. Mae hynna'n bwysig yn dydi, achos mae'r first impression, fel maen nhw'n deud, di hynna ddim wastad yn gywir chwaith, pan ydych chi'n cael... Na, achos weithiau pan chi'n edrych yn agos, falle chi'n sylwi rhywbeth falle sydd ddim yn plesio, neu'n plesio yn fwy, fi'n credu. A weithiau, dyn nhw'n wedi setlo'n iawn wrth fynd rownd am y tro cyntaf. Felly mae'n bwysig cael edrych yn fanwl ar y coesau ac yn y blaen, fi'n credu. Dyma nhw yn cael ei gosod. Mae'r dosbarth Ebolion yn yr adran B yn Merlod Cymreig. Colin Tibby yn dangos ar ran Mr Gareth Williams, Molgarnedd Aran Benllyn. Mae'r rhosglymau yn dod allan ac yn cael ei gyflwyno. Y llongyfacheru mawr i Mr Colin Tibby a Mr Gareth Williams, wrth gwrs. Molgarnedd Aran Benllyn yn ennill y dosbarth yn Ebolion yn yr adran B yn Merlod Cymreig. 974. Mr G. Williams from Bethel and Ballas with Molgarnedd Aran Benllyn. Second, over the page, 957. Is Yvonne Davis, Cadlan Valley from Dogwell with Cadlan Valley Masterpiece. Third, over the page again, 962. Liz Hampson from Wakefield with Wackdale Endeavour.
Wel, dyma ni enillydd y dosbarth yn yr adran fy. 960. Colin, Favorite. you've had a lot of success for the Moel Garnister in the past. Absolutely, yes. This is another one in the line, we hope. A chip off the old block. Well, it's the first foal by Moel Garnister Romeo, who is out of Western Park Musgroves, which is the mare that David brought back from Australia quite a lot of years ago now. So, a shrewd move. It was a shrewd move. Absolutely, she's been absolutely tremendous for him, and bred. Oh, we're surprised. Actually, no, this isn't out of Musgroves. Romeo's out of Musgroves. This is out of the Paddock Jamila. We've seen you quite a bit today. We're surprised you got the energy to keep going. Yeah, looking forward to Chips and Ivan's place in Trader. Best of luck for... Have you got anybody more in today? One more in a minute, yeah. Well, good luck. Llongyfarchiadau. Cheers, Colin. Moel Garnedd ar ran Benllyn. Enillydd y dosbarth i'r ebolion yn yr adran ba. Colin Tibby yn dangos ar ran y perchynol, Mr Gareth Williams. Masterpiece, Waddell, Endeavour, Glenllade Fair Design, Llanath Rhythmical, and Cadwell Valley the Duke.